Атаулина ранье. Он есть. Бурна шурта мектебе. Абдулла Тукай. Йоко алдынан. Вафу ищи кишер мені, ходам жанам. Бик еш була кежеленеп жылауларым. Кошы шақта артық шырам болып кетіп, бір шағықта оны елмін сұлым. Кешірсеші, тәңірім, әти, әни, дәу әнием, опайларым, бабай, әби, хұзырымда гәухәр ешім түгіп тілім. Қабул үші, әлімін бік нәні. Йоқымда да көрсетмеші елмін түшлер, оннан көркіп ұян ғалым болған кешлер. Ерте білән мен тұрғанда матур болып, гірлеп тұрсын шытыр-шытыр янған мишле. Хәм бәрішне әнкейін ісіне түшіп, дейсің аңа бір фәрішті күйма пішіп, ерте білән күйма ғашап ше ешкәштін, тәңірім сен ақыларымын мен мәңгілеп шықы. Ерте күн матур болсын, хәм бек ояз. Бақшабызда түрлі күшлар берсін ауаз. Сайынының Құршақларға деймәсілі, бігірек мұнсың, езгі тоқтан аяз.